Oh my God. Suba na jud. Ginoo Lord tabang. We're here at the airport. Siping ulan. Oh, ang galing ah. Galing mo mag-style dyan. Sige, paningkamot dong para di ka mabasa. We came from the Labo and then we go back to the Maningkol. Sukeng baha sa Labo ug sa Maningkol. And everywhere na ay baha. Oh my God. Lord, abang Lord. My God, baha na jud kaayo. Look at guys. Ginoo ko Lord tabang. Lord, kung sa may plano nimo Lord, tawon, please give safe sa tanan Lord. Look at guys, baka na dito kayo tabang Lord Jesus, please keep us safe Lord. Suga na dira be. The rain can't stop. We just pray to God that God will save us or forgive our sin. I will joke this. Tubig guys. Hello. Bukal. Sana? Gani. Tadi na. Tubig. Kasi na ikuandera.